Сайн байна, хүндэтэ телехарагшад! Танай анхаралда «Жэгүүртэ хүлэг» гэһэн манай ээлжээтэ дамжуулга. Шүлэгэймни шэмэ шуһан соомни шэнгэшөөд, амар заяа зүрхэндэмни үгэнэгүй. Иимэ мүрнүүдээр мүнөөдэр манай дамжуулга эхилнэ. Энэ хэнэй мүрнүүд бэ гэхэдэ, мүнөөдэрэй мэдээжэ поэт, ажалай ветеран, СССР-эй журналистнуудай холбооной гэшүүн Солбон Дамдинович Аюшеев. Мүнөөдэрэй манай дамжуулгын айлшан. Сайн байна. Сайн байна. Сайн байна, хүндэтэ телевизор харагшад. Мүнөөдэр иигэжэ «Жэгүүртэ шүлэг» гэһэн программада уригдаад байхадаа ехээр баярлажа байнаб. Зэ. Солбон Дамдинович, танда баярые хүргэе, одоол манай «Жэгүүртэ хүлэг» гэһэн дамжуулгада хүрэжэ ерэбэт. Тиигээд түрүүшымнай асуудал баһа нэгэ иимэ заншалта асуудал байдаг. Өөр тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Ямар мэргэжэлтэйбта, тиигээд баһа нэгэ зохёохы ажалаа хайшан гэжэ ябуулһан гээшэбта гэжэ, энээн тухайгаа. Би өөрөө Захааминайб. Захын аман Захаамин гэжэ һайхан нютагһааб. 1960 ондо Закаменск хотодо түрэһэнби. Тоонтомни Үлэгшэн гэжэ нютаг, бүри жэнхэни буряад хэлэтэй. Тиимэ даа. Үлэгшэн нютаг тэндэ байгаа. Тэндэ һураһанби. Нэгэдэхиһээнь наймадахи анги хүрэтэр, класс хүрэтэр тэндэ һураад, үлдэн Петропавловкын ород һургуули дүүргэһэнби. Петропавловкын ород һургуули дүүргээд, Буряадай гүрэнэй институдта бурфакта ороһонби. Тиигэжэ. Тиихэдэ хэлэ бэшэгэй мэргэжэлтэн. Хэлэ бэшэгэй мэргэжэлтэн, буряад хэлэнэй багша болохо байгаад, тиигээд лэ һургуулияа дүүргэһэнэй һүүлдэ журналист болоод, «Буряад үнэндэ» ороод хүдэлөөд, тэндэ хүдэлжэ байтараа хэдэн жэл намайе Сэлэнгын аймагай «Улаан Сэлэнгэ» газетын редактораар тиишэнь уряа, буряад хэлэн дээрэ гарадаг. Тэндэ орожо 10-аад жэлдэ хүдэлөөб. Тэндэ нэлээн удаан хүдэлөөд байтараа, энэ Гусиноозёрскын ГРЭС гэжэ ехэ станци бии гээшэ ааб даа. Тэндэ намайе руководитель пресс-службы гээд хүтэлбэрилхыем тиишэнь уриһан байгаа. Тиигээд би пресс-секретаряар, хэблэлэй ударидагшаар хэдэн жэл, 25 жэл соо тэндэ хүдэлжэ, мүнөө наһанайнгаа амаралтада гараад байнаб. Тиигээд тэрэ хүдэлхэ үедөө хуу ородууд соо хүдэлөө гээшэ ааб даа. Тиигээд бэшэ буряад хэлэеэ мартангүйгөөр лэ заахан шүлэг юумэ бэшээд ябадаг байгааб. Өөр тухайгаа хэлэбэл, минии эсэгэмни өөрөө баһа Захааминай аймагай мэдээжэ журналист, бүхы энэ республика соогоо бүхы наһаараа «Буряад үнэндэ» хүдэлһэн, түрүүн корреспондентээр, һүүлдэнь внештатный корреспондентээр хүдэлһэн. И тиимэһээ ехэ гоёор өөрөө бэшэдэг, бэшэһэн юумэниинь «Буряад үнэнэй» сонинууд дээрэ, хэрбээ хуудаһанууд дээрэ мүнөө харабал, архив юумэн соонь харабал, харабал, олон хүн, мэдэхэгүй хүн зон гэжэ үлэгсэндүүгүй һэн, мүнөө тиигээд нэгэ үнинэй үгы лэ даа, 90-эй дундаар наһан болошоһон. Тиимэһээ эсэгын лэ намда үгэһэн ехэ заяагаар лэ би энэ өөрөө иигэжэ буряад хэлэндэ мэдэдэг, буряад хэлэ мэдэхэ, буряад хэлэндэ шүлэг бэшэхэ гэжэ эхилээ һэм гэжэ хэлэхэ байнаб. Тэрэнэй хажуугаар үшөө нэн түрүүшээр хэлэхэ байнаб. Энэ ехэ иимэ юумэ дүрэ, шүлэг бэшэхэ, буряад хэлээ һайнаар мэдэхэ юугээ бүхэндэ үгсэнэй һургуули юм аа даа. Тэндэ минии багша, Багшаһаа амаргүй ехэ юм болодог. Тиимэ, тиимэ, багшаһаа, һургуулиһаа, нүхэдһөө, суг һураһан нүхэдһөө ехэ дулдыдаг гээшэ ааб даа, буряад хэлэеэ, өөрынгөө түрэл хэлэеэ мэдэхэ гээшэ. Би Үлэгшэнэй һургуулида һуража байхадаа Очирова Цыпэ Санжиевна гэжэ түрүүшын багшам байһан. Тэрэ багша мүнөө һая энэ жэлдэ 100 жэлэйнгээ ойн баярынь угтаабди, юундэб гэхэдэ, өөрөө үгы хэдэн жэлэй саада. Тиигээд тэрэ ехэ юбилей юм болоод, тэндэ ехэ баһа буряад шүлэгэй конкурс болоо. Нютаг дээрэ. Нютаг дээрэ. Тэрэ конкурсдо би юунэй, конкурсын жюригэй нэгэ ударидагшаар байгааб, ахамад классуудай. И тиигээд тэрээн тухай баһал мүнөө хэлэхээр байна, юуб гэхэдэ гү. Мүнөө иимэ һанал байна ха юм даа, юундэ мүнөө манай буряад хэлэн иигэжэ доройтожо байнаб, юундэ иимэ нэгэ буряадаар бэшэдэг, шүлэг бэшэдэг хүн үсөөн болоод байна. Хүнүүд. Тэдэ һургуулидамнайшье бүри жэнхэни ехэ һайнаар буряад һургуулинуудта һайнаар нэгэ шүлэг бэшэхэ, һайнаар буряадаар хэлэхэ үхибүүд үсөөхэн боложо байна шүү даа. Би тэгэжэ мүнөө һая энэ конкурсдо байхадаа ойлгооб. Тиигээд байна. Нэгэ, хоёр, гурбан галханууд гараад ерэнэл даа, тиигээд. Тэдэнэр тиигээд саашань хуб заяаниинь хэр болохо юм, тэрэниинь, минии һанахада, Захааминай аймагай буряад хэлэнэй багшанар өөрөө энэ, юун, РУО, бүхыдөө энэ өөрын тэндэ юун бии гээшэб даа, уран зохёолой бүлгэм бии тэндэ байна, Захааминай аймагай. «Уран дүшэ» гэжэ нэрэтэй. «Уран дүшэ», аха, тэрэ «Уран дүшэ». Тэдэ-мэдэ иимэ үхибүүдые хараад, заа зааханаар дээшэнь үргэжэ, заа зааханаар һургажа, тэдэндэ нэгэ заахан урмашуулжа, анхаралаа хандуулжа ябабал һайн байгаа гэжэл би һанаха байнаб. Илангаяа Захааминаймнай аймаг хуу буряад хэлээ мүнөө абажа сахижа ябаһан аймаг юм даа. Тиимэл даа. Үгы, тиигээд би тиигэжэ һанадагшье байгаа юм бэ. Орохо дээрээ үнэхөөрөөшье хуу буряадаар һайнаар хөөрэлдэхэ. Мүнөө энэ интернет, телефон, компьютер юумэнэй болоходо, мүнөө иимэ баһа һурагшадшье. Но энэ наһатай хүнүүд буряадаараа үмгэ хөөрэлдөөд лэ байна, манай шүлэгшье юумэ зариманиинь уншажа. А энэ һурагшад гээшэмнай нэгэ заахан лэ энэ буряад хэлэнһээнь нэгэ заахан холодожо байна гү даа, нэгэ акценттайгаар ородоор хэлэдэг боложо байна. Би тэрээндэнь баһа мүнөө баһа өөрөө һанаагаа зобоноб, тиигээд манайш багшанаршье һанаагаа зобоно бэшэ даа гэжэ һанаха байнаб. Һайн даа. Тон зүб та хэлэжэ байнат, юундэб гэхэдэ аймагуудташье хараад, хүдөө нютагуудта харахадамнай хуу сэсэрлигтэшье үхибүүд буряад хэлэтэй ородог аад, мүнөө үедэ багшанаршье хэлэхэдээ, сэсэрлигэйшье хүмүүжүүлэгшэд хэлэхэдээ, ород хэлэтэй үхибүүд сэсэрлигтэ, хүдөө нютагта хаа хаанагүй ерэжэ байна гэжэ. Тиигээд ехэ тэрэ одоол зүб хэлэнэ ха юмта, энэ телефон, компьютер, интернедэй аргагүй ехэ нүлөө. Гэбэшье тээ баһа гэртээ эжы абанар буряадаараа хүдөө нютагта хөөрэлдэхэ гэжэ оролдоно гээшэ ааб даа. Буряад хэлэнэй хэшээлнүүдшье байна. Солбон Дамдинович, та энэ шүлэг бэшэхэ хэрэгээ тэрэ өөрынгөө багшые хэлээ ха юмта даа. Бага наһанһаа тэрэ туршалгануудые хэжэ эхилһэн байна гээшэ гүт, харин тэрэ мэргэжэлтэй болоходоо эгээ түрүүн зохёохы ажал гээшые эхилһэн байна гүт? Манай багша тэрэ би хэлээ һэм гээшэ ааб даа, Сэбэ Санжаевна гэжэ. Заахан байхадамнай, нэгэдэхиһээ нэгэ дүрбэдэхи, табадахи класс хүрэтэр, бүхы хэшээлнүүдтээ ерээд өөрөө манда 1 час үгэдэг байгаа. Нэгэ хэшээлэй саг гээл даа, 45 минута. Энээн соо шүлэг бэшээд, газаа хабарай үедэ гү даа, али дулаан, хүйтэн үе гү даа, ямар даа сагай шэглэл болоод, бэшэгты гэдэг байгаа. Тиигээд өөрөө гараад ябашаха. Тиимээр сүлөөтэйгөөр орхёод. Орхёод лэ. Бидэ тиихэдэнь тэрэ хэшээлээ дүүрэн бэшэхэбди, хуу бултадаа, тиигээд лэ һүүлдэнь ерээд лэ манаяа шагнаха. Хэн ямараар юу бэшээб тиигээд. Юушье бэшээгүй һаа, гараад лэ тиигэжэ һананаб гээд хүбүүд хэлэхэ. А зарим хүнүүд гоёор бэшэжэ. Тэрэ бэшэһэн юумэмнай хуу суглуулаад ябадаг байһан юм байна. Би нэгэ шүлэг уншаад үгэхэ. Харин наяар энэ, тэрэ багшамнай Закаменскэ ерээд байжа байха дээрээ, РУО-до хүдэлжэ байха дээрээ, эдэ юумэмнай хуу суглуулаад, хуу нягталаад орхиһон байгаа. Би орожо зарим шүлэгүүдые абаһан байгааб. Жэшээнь, энэ харыт даа, энэ аяар 73 ондо зургаадахи класста һуража байха дээрээ нэгэ иимэ шүлэг бэшэһэмни энэ орхиһон байна. Хээрын шубуун хүхиһэн хэды дахин донгодооб, олон дахин тоолобошье, ондо ондоогоор согсолооб. Хүхы шубуун, дуулаашан, хэлыш намда наһыем, хүүгэн зали хаһандаа заяагаа мэдэхээ һананалби. Иигэжэ зургаадахи класста бэшэжэ байха дээрээ иимэ шүлэгүүдые би мүнөө хараад, нээрээ философско удхатай. Тиимэ. Гүн ухаанай удхатай байна. Тиимэ, тиимэ байна. И тиигээд энэ иимэ удхатайгаар шүлэг юумэ бэшэхымнай өөрөө хуу заажа үгэдэг байгаа. Харыт даа гэжэ энэ баруун хадамнай шэнэһэд ямараар ногооржо байнаб, юундэ ногоон байнаб. Харыт, тэрэ юун, тэрэнги задаржа байна, ямараар анхилжа байнаб. Харыт, энэ дээрэмнай мүнөө бороон ороһон, энэ бороон юу гэнэб, танда юу гэжэ, тиигэжэ байжа бэшүүлхэдэнь, тэрэ үхибүүдтэ адаглалта, наблюдательность гэдэгбди, тэрэниие хуу анхарха. Тиимэ. Иигээд һүүлдэнь тиигээд эдэ мэтэшни һүүлдэнь томо болоходошни иигээд ерээд лэ һүүлдэнь Донногол Зутуевай, хэн, Даша Дамбаевай, Мэлэ Самбуевай шүлэгүүд иигээд тэдэниие уншаад, өөрынгөө тэрэ заахан һанамжаяа тиишэнь оруулаад, баһа өөрынхеэрээ зохёохо дура хүрэнэ ха юм. И тиигээд тэрээнһээ баһа нэгэ шүлэгүүд гараад лэ, иигээд һүүлдэнь гара гараһаар тиигээд би суглуур суглуулһаар нэгэ түрүүшынгээ ном гаргаһан бэ. Энэ байна. Үгы, үгы, энэ бэшэ, энээнэй урда тээ «Дуунай мэхин үлэгшэн» гэжэ 50-тай болохо дээрээ, ну, 50 хүрэжэ ябаха дээрээ гаргаа һэм. Тэрэтнай түрүүшынтнай ном болоно. Тэрэ түрүүшын ном. Тэрэ номоо би өөрынгөө тэрэ Гусиноозёрскын ГРЭС-эй типографида гаргаһан байгааб. Нэгэ оройдоол 150 юун һэн гү даа хэһэг. Тэрэниие гаргаад, тиигээд лэ тэрэмнай дээрээ таршанхай, мүнөө библиотекэнүүдтэ байбал байха гү даа, үгы гү даа, шуу, гранда баһа. И тиигээд нүхэдөөрөө иигээд таршан. Һүүлдэнь энэ хэды, где-то 60 хүрэхэ болохо дээрээ, где-то 55-тай ябаха дээрээ энэ нэгэ иимэ шэнэ ном гаргааб, «Сагай һудал» гэжэ. Энэ ном соо нилээд олон шүлэгүүд орохо, булта ороогүй лэ даа. Тиигээд би мүнөө шэнэ ном өөрөө бэлдээд байнаб, нэгэ 150-аад шүлэгүүдтэй. Тэрэ номоо энэ Минкультын грантада конкурсдо үгөө һэм бэ. И тиигээд үнгэрһэн жэлдэ, энэ жэлдэ үгөө һэм, гараагүй лэ даа. Тиигээд мүнөө ерэхэ жэлдэ үгэхэб гэжэ даа, гараха юм гү, тэрээндэнь баһа найдажа байнаб лэ даа. Һайн даа. Тии, энэ танай гоё һайхан шүлэгүүд ном боложо, мүнөө жэл одоол тэрэ грантада диилэжэ гараг гэжэ үреэхэ дуран хүрэнэ. Юундэб гэхэдэ, мүнөө жэл гараагүй байхада ехэ нэгэ баһа гараха байһанда найдажа байнаб даа. Найдая л даа. Тиигээд, Солбон Дамдинович, энэ та шүлэгөө бэшэхэдээ хэлэнэ ха юмта, багшын аргагүй ехэ нүлөө гэжэ, тиимэ һайхан багшатай бүхы юумэ, тэрэ обёор хадагалха, хадуужа абаха, тиигээд баһа өөрөө уран зохёол уншажа үндыһэн байна. Тиигээд энэ шүлэг бэшэхэ абьяас бэлиг гээшэ миин гээд бии бэшэдэг бэшэ, баһа саанаһаа байдаг ха юм даа, ха? Тиимэ. Тиигээд багшын нүлөө байна гэнэбди. Тиигээд уран зохёол уншахадаа, шүлэг уншахадаа та ямар уран шүлэгшын, поэдэй тиимэ нүлөө гээшые хэлэхэ байна гүт? Ямар поэт эгээ танда дүтэ гэхэ юм гү, шүлэгүүдынь дүтэрхы байнаб? Эндэ нэгэ заахан нэгэ урда хэлэхэ нэгэ иимэ үгэ байна. Минии заахан байхадамни, һургуулида һуража байхадам, минии эгэшэмни Аюшеева, мүнөө Гармаева Людмила Дамдиновна гэжэ намһаа 10 дахин эгэшэ юм. Мүнөө Улаан-Үдэдэ байдаг. Эндэ өөрөө ехэ поэзидэ дуратай, энэ ород поэзи, буряад поэзидэ ехэ дуратай хүн, мүнөөшье дуратай. Тиигээд намда юу, шүлэг асараад үгэхэ, шүлэгүүдые, сборнигуудые. Есенинэй, тэрэ үеын Рубцовай, Маяковскиин шүлэгүүдые иимэ боти-ботинуудаар асараад үгэхэдэнь, би тэрэ ородые уншадаг байгааб. Тиигээд тэрэ үедэ намда эсэгэмни тэрэ баһа номуудые үгэдэг, бэлдэдэг байгаа. Түрэһэн үдэртэмни нэгэ «Доног Улзытуевай» нэгэ тэрэ «Ая-Гангын орон» гэжэ нэгэ ногоон иимэ, тэрэ үеэр гаража байһан, Мэлс Самбуевай, хэнэй, Николай Дамдиновай шүлэгүүдые, хэн, Дамба Жалсараевай, ямар гоё, гоё, гоё шүлэгүүд. Тэрэниие уншаад, иигээд уншаад, тэрээн сооһоо һайниие бэдэрээд, иигээд ябаад, и тэрэмни, тэрээн дээрэһээ һүүлдэнь энэ бурфакта ороод һуража байгаад, буряад хэлэнэй факультедтэ. Хажуудань хуу буряад хүбүүд ха юм даа. Мүнөө нэрлээ һаа, энэ хэн, Сергей Доржиев. Тантай һураһан? Тэрэ намтай сугтаа һураһан. Тэрэмнай хадаа түрүүн сугтаа һуража ябаха дээрээ Сэбэгжаб Цырендашиев гээд байгаа юм өөрөө. Мүнөө тэдэ нэрээ ондоо болгожо, мүнөө Сергей Доржиев гэжэ мэдээжэ уран зохёолшо болоод ябана. Холбооной түрүүлэгшэ болонхой, тиимэ гү. Уран Сергей Будаев гээд мүнөө кандидат наук, тиимэ даа, бэлигэй захирал байһан. Бэлигэй захирал байһан. Тиихэдэ Баярма Раднаева мүнөө ехэ сурбалжалагша, юумэндэ, Римма Батуева гэжэ мүнөө Хэжэнгэдэ багша байна, хэн, Мэдэгмаа. Танай энэ хуу хамта һураһан. Сугтаа хуу, сугтаа һураһан. Хуу бэрхэшүүл. Ехэ бэрхэ, хэлээр бэрхэ. Тэдэнэй хажууда, тэдээн соо шүлэг бэшэнгүй ябаха аргагүй байгаа л даа. И тиихэдээ бидэнэр бултаа суглараад тэрэ Бурдрам ошохобди. Бурдрамда ошохо дээрээ тэрэ энэ тэрэ үедэ манай үеэр залуухан ябаал даа, энэ Будамшуу гэхэ мэтэ тэрэ юундэ харахада дээрэ Елбонов, Егорова, классика табигдадаг байгаа. Хэниие, эдэ классигууд тэрэ Жапхандаев юумэд ямараар бидэнэр атаархажа харадаг байгаабди, ехэ манай ехэ дуратай, дурлажа ябаабди. Тэрэ манай басагад тэрэ энэ хүбүүд болохо, бидэнэр хүбүүд тэрэ иимэ һайхан, сэбэр юун артистнуудта дурлашанхай ябадаг байгаалди даа. И тиигээд тэрэл үеһөө һүүлдэнь мантай уулзалгануудые үнгэргэдэг байгаа. Юундэ, БГПИ-дэ һуража байхадамнай Исай Калашников ерэхэ, хэн, хуу тиихэдэ залуунууд, Николай Дамдинов, аха. И тиихэдэ ещё би ещё һананаб, ещё юунһээ ерэхэ, СССР-эй бүри энэ түбһөө, Москваһаа ерэхэ Бондарев, гэхэ мэтэ олон-олон би иимэ амиды дээрэнь хараһан, тэдэниие хаража, тэдэнтэй уулзажа, тэдэнэй юунүүдые, шүлэгүүдые шагнажа ябаһан хадаа һүүлдэнь эдэ мэтэшни иигээд суглараад, һүүлдэнь өөрөө юундэ бэшэхэдэ яаха юм гээд лэ. И тиигээд бэшээб. И тиигээд ещё һанадагби. Хүншни миин иигээд, танай асуудалда сэхынь харюусаха гээ хадаа, миин шүлэг бэшэхэ гээшэмнай миин иигэжэ үгэ холбоод, үгэнүүдые иигэжэ холбоод лэ бэшэжэрхихэ, тэрэмнай шүлэг гэжэ хэлэхэмнай буруу шүү даа. Би тиимэ, тиимэ, зарим зон тиижэ һанадаг. Тиигэжэ һанадаг. Нэгэ магтаал даа, нэгэ нютагаа магтажа, эжыгээ магтажа, юугээ магтажа бэшэжэрхёод, тэрэмнай шүлэг, ухаангүй ехэ уран зохёолшоб гэжэ һанажа ябадаг гү даа гэжэ һанадаг. Минии һанамжа, энэ бартон минии һанамжа. Тэрэмнайшни тиигэжэ ябаха гээшэмнай һайн юм ааб даа, тэрэшни өөрынгөө зүрхэнһөө халяажа байна. Харин шүлэг гээшэмнай нэгэ өөрын оньһотой, нэгэ өөрын галхантай байха ёһотой гэжэ һанадагби. Хүн тэрэнэй удхатай, тэрэниинь гүнзэгы үшөө удхатай байха ёһотой. Нэгэ үгые хэдэн үгөөр, манай буряад хэлэнэй баян. Зарим үгэнүүднай хэдэн удхатай. Нэгэ удхань нэгэ тээшээ харуулха, гурбан удха харуулха гэнэ. Жэшээнь, гол гээд үгэ абаа һаамнай, ехэ гол. Уһанай гол, минии гол, тиимэ гү? Тиимэ даа. Олон удхатай. Гол шэг гээшэмнай хуу ондо ондоо болоно. Тэдэниие иигээд холбоод, иигээд хэлэхэдэ, тиимэ үгэнүүдые, тиимэ удхатай үгэнүүдые холбоод, тэдэниие тааруулаад, ещё тэндэһээ һайхан үгэнүүдые бэдэрээд, а ещё эндэ юун бэ гэхэдэ, именно һайханаар ехэ шүлэг бэшэхэ гэжэ, ёһотой шүлэг бэшэхэ гэхэ ехээр уншаха хэрэгтэй. Тиимэ, тиимэ, тон зүб. Мэдэхэ, уран зохёолшодой, гансашье бэшэ тэрэ поэдүүдэй бэшэ, уран зохёол өөрынгөө проза. Тэрэниие мэдээгүй хадаа хүн хаанаһаа бэшэхэ юм? Үгэгүй хүн шүлэг бэшэжэ шадахагүй гэжэ минии һанамжа тиимэ. Энэ хэншье юм тиигэжэ хэлэдэг һэн, Николай Дамдинов, хэн, Жоржи Ебухаев, хэн, Георгий Дашапылов, би Георгий Дашапылов, бэлигтэй уран зохёолшод. Аха, Георгий Дашапылов, хэн, мүнөө Яруунаймнай, хэн бэлэй? Булад Жанчипов. Булад Жанчипов юумэтэй би сугтаа хүдэлһэн би. Цэрэн-Дулма Дондогой юумэтэй «Буряад үнэндэ». Нэгэ юуншье таагсаан орон, тэдэнэй нэлээн һургаал абаһан би. Тиигээд үшөө нэгэ юумэ үшөө һанадагби, намда юун юумэ. Заахан байхадаа, үхибүүн байхадаа, үшөө һургуулида ороогүй байхадам, эсэгэмни журналист хадаа, энэ редакцида намайе абаад ерэһэн байгаа. Тиигээд нэгэ дахин тэрэ, тиихэдэ «Соёлой таһаг» гээд байгаа, «Уран зохёолой таһаг» шэнги үгы һэн гээшэ даа. «Соёлой таһаг» гээшэ соо тэрэмнай хуу уран зохёолшод һуудаг байгаа һэн. Тиихэдэ Цэрэн-Дулма Дондокова, Цэрэн-Дулма Дондогой, «Буряад үнэнэй гү?» «Буряад үнэнэй» юун соо хуу Осодоев гэхэ мэтэ, и хэн ерээ һүүл. Заримдаа хэншье ерээд һуужа байдаг байгаа, хэн, Дондогүл Зүтүев, Даша Дамбаев юумэшье заримдаа ерээд һуудаг байгаа. Тиигээд нэгэ дахин ороходомни, та бишыхан байгаат. За, бишыхан байгаа, барай. Тиихэдэл нэрэл арай нэгэ заахан юумэ даа, даже үгэшье юумэ иигэжэ бэшэжэ һураагүй байхадамни, эсэгэмни ерээд хэлээ, энэ, оо, харана гүш гэжэ, энэ поэт байна. Нэгэ мандагар нэгэ юумэ, но, үндэр мандагар хүн, һайн хүн ерээ, намайе үргэжэ дээшээ мүргөө. Оо, Дамдин, минии эсэгэтэйм танил байгаа гээшэ даа. Дондогүл Зүтүев. Дээшэнь шэдэжэ үгөөд, ох, энэ хүбүүншни юумэ бэшэдэг болохо даа гэжэ байжа хэлэһэниинь би тэрэниие тэрэ үедэ. Дондогүл Зүтүев. И эсэгэм һүүлдэнь хэлэдэг байгаа юм ши, тэрэниие мартаа гүш гэжэ. Һүүлдэнь үшөө бэшэдэг болоод, одоо заахан юумэ «Буряад үнэндэ» бэшэжэ эхилээд байхадам, эсэгэм тиигэжэ хэлэһэн юм ши. Тиигэжэ тэрэниие мартаа гүш. Һүүлдэнь манай гэртэ Галина Раднаева ерэхэ, юундэб гэхэдэ, Зэдынхэн, бидэ Петропавловка дээрэ байгаабди. Ходо ерэдэг байгаа, Мэл Самбуев ходо ерэдэг, Булад Жанчипов. Тиимэ творческий юм байгаа хадаа. Ходо ерэдэг байгаа. Тэрэ журналистнууд бии байгаа юм даа. «Буряад үнэндэ» хүдэлхэдэнь, командировкада хэрбээ Зэдэ, Захаамин эльгээжэ ошоһон, манайда ерээд лэ орохо. И тиигээд манайхиһаа, тэндэһээ би тэдэниие мэдэдэг болооб. Һүүлдэнь ажалда ороходомни, юун, энэ «Буряад үнэндэ» хүдэлхэдэм, «Сэлэнгэ» редакци хүдэлхэдэм, намайе ехээр дэмжэжэ ябадаг байгаа. Ерээд һүүлдэнь даже хэниие, юунүүд, олоороо уран зохёолшодые абаад ерэдэг байгаа. «Сэлэнгэдэ» би тэдэниие абаад ябадаг һэм. Цогто Номтоев, Баяр Дугаров, да олон-олон уран зохёолшодые абаад би «Сэлэнгээр» нэлээн ябаһан байхаб даа тэрээгээр. Һайн даа. Тиихэдээ танай гэр бүлэдэ багаһаатнай тиимэ одоол дабтажа байхада, творческа гэхэ юм гү, тэрэ зохёолшод, сурбалжалагшад, сэтгүүлшэд, хуу зохёохы тиимэ зонуудай дунда болбосоржо гараһан хүн байна гэжэ таниие ойлгообди. Тиигээд, Солбон Дамдинович, энэ шүлэгүүдээ бэшэхэдээ та юун тухай бэшэхэ гэжэ оролдодог гээшэбта? Гол энэ танай шүлэгүүдэй сэдэб гэхэ юм гү, ямар юумэн танай сэдьхэл зобоодог, тиигээд юун тухай бэшэхэ гэжэ тиимэ юу табидаг, зорилго табидагбта? Али иигээд лэ өөрөө шүлэг ерэхэдэнь лэ иигээд лэ бэшэдэг гээшэб? Харин заримдаа тиимэ юм болодог. Иигээл ерэхэдэнь бэшэжэрхихэ. Бэшээд, тэрэнэй заримынь, минии заримынь, энэ дээрэ нэгэ зарим нэгэ шүлэг уншаад үгэхэдэмни болоно гү? Болохо, болохо. Знаете, байгаарайт, бидэ өөрөө юугээр хадаа сээжээр ехэ мүнөө абаад, саарһанһаа абаад уншажа болохо. Байгаарайт, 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 байгаарайт. «Энхэрэл» гээд, аха, энэ нэгэ шүлэг. Өөрөө иигээд ерээд лэ, энээн бэшээд лэ, энээн заһаашьегүй, би иигээл тэрэл ондоо олонхой. Энэ һаяын шүлэг гү? Үгы, һаяын бэшэ, энэ үнэхэнэй бэшэгдэһэн шүлэг, но тиигээд ерээл, ерэхэдэнь тэрэниие бэшэһэн. Эгүүридэ мүнхэрэн найрсажа үшөөрдэхэбди. Угтаһан наһанай үдэр бүхэниие сэгнэжэ ябаял. Үглөөнэй наранай элшэ бүхэнһөө дулааень абажа, энхэргэн сэдьхэлдээ жаргалай ошо бадараял. Элинсэгтэйгээ энхэдэ үшөө уулзахабди. Үри хүүгэдые амидын жаргал соо үзэжэ ябаял. Үнжэгэн сэдьхэлэйнь мяндаһан дээрэ наадажа, эдир наһанай ульгамхан хаһадаа бусажа туршаял. Эжы абынгаа буян эдлэжэ ябанабди. Үнгэрһэн хаһаяа уяран байжа дурсаял. Үглөөнэй наранда газаашаа гүйлдэн гаража, элшэхэн бүхэнэйнь арюухан адиста хүртэел. Вот энэ шүлэг иигээд лэ. А так-то һанаһан даа, ерээд лэ энээнээ бэшэһэн байна даа. Не, аха. И тиигээд, а заримдаа ехэнхи шүлэгүүд заһаха болодог лэ даа. Заримдаа юу, толисоошье харадагби, зүб бэшэнэ гү, зүб удхатай юу, юумэн эндэ, али тиимэ үгэ бэдэрхэм гү гэжэ. Шүлэгшэ тиимэ Дондок Улзытуевшни иигэжэ абаад лэ иигээд бэшэжэрхихэ тиимэ хүн, тиимэ иимэ бэлигтэй, талантай хүн үсөөн гээшэб даа. Тиимэһээ. Тэрэ Дондок Улзытуев тухай хэлэхэ болоо һаа, тэрэ үдэр бүриин тэмдэглэлнүүдынь абаад уншахада, Дондок Улзытуев баһа шүлэгүүд дээрээ аргагүй ехэ ажал хэдэг байһан байна гэжэ ойлгохоор байна. Юундэб гэхэдэ, тэрэ үдэр бүриин тэмдэглэлнүүд соонь мүнөө һүни юһэн шүлэг бэшээд хонобоб, ямаршье жэжэ, тулюур шүлэг гээшэб даа гэжэ. Тэрэнээ хэды дахин мүлинэб гэжэ. Тиигээд Дашамни ерэжэ, Даша Дамбаевай хэлэнэ, ерэжэ, энээниие шүүмжэлбэ гэжэ. Тэрэ поэт хүн шүлэг бэшэхэдээ миин гээд бэшээд лэ, энэмни шүлэг болоо гээд бэшэ, харин тэрэнээ олон дахин заһаха, тэрээндээ олон дахин хандаха, тиимэ нарин эрилтэтэй байна гэжэ ойлгохоор байна, ха. Тиигээд танай хөөрэхэдэтнай баһа тиижэ ойлгонобди, энэ шүлэг гээшэ миин бэшээд лэ гээд табиха бэшэ, харин тэрэнээ заһаха, мүлихэ, удхыень үшөө гүнзэгырүүлхэ гэһэн удхатай. Тэрэ шүлэгэй талаар тэрэ нарин баһа эрилтэнүүд байдаг юм даа. Толгой холбуулга байха гү, яаха гү, уран арганууд гэхэ мэтэ, ха. Тиигээд танай һанахадатнай энэ мүнөө дээрээ энэ хэблэлэй ном гаргахаһаа гадуур манай мүнөө үеын буряад уран зохёолшод баһа Telegram соо, тэрэ энээнһээ урагша тэрэ хаагдаагүй байхадань Facebook соо шүлэгүүдээ табидаг. Тиигээд танай шүлэгүүдые би анха түрүүшын тээ Facebook сооһоо уншажа хараа һэм би. Тиигээд шүлэгөө табихадаа ехэ гоёор тэрэнээ баһа тиимэ зураг юумэ табижа байгаад, табидаг байгаад, тиигээд юундэ ном гарганагүй гээшэб даа гэжэ би һанадаг байгааб. Тиигээд номуудаа гаргажа эхилһэн байна. Тиигээд мүнөө дээрээ энэ Facebook юумэнэй хаалтатай. Тиигээд Telegram соо баһа өөрын тиимэ субаг нээһэн байна. Тиимэ, Telegram соо өөрын субаг, «Солбоной шүлэг» гэжэ субаг соо өөрынгөө шүлэгүүдые табидагби. Шэнэ шүлэгүүдые даа. Хуушан шүлэгүүд тэрэ юун сооһоо, ном гараха хадаа гээд тэрээн соогоо заа зуухан табижа байдаг бэлэй даа. Но тиигээд хуу табиха гээ, дань ехэ, үлүү ехэ болошохо юм гү, хүндэ хасартай болохо юм гү гээд ехээр үгэдэггүй. Һүүлшын гээл шүлэгүүдые тиишэнь табидагби. И тиимэһээ, но, харагшадта хэлэхэ, хэрбээ уншаха гээ, ещё Контакт соо бии минии Солбон Аюшеев гээд субаг байха, тэрээн соо ороод уншахатнай, хуу шүлэгүүдни бии тэрээгүүр. И Telegram соо мүнөө дээрээ тэрэ «Солбоной шүлэг» гэжэ субаг соо ороод уншахыетнай баһал урижа байнаб, орожо уншаарайт гэжэ хэлэхэ байнаб. Һайн даа. Тиигээд энэ «Солбоной шүлэг» гэжэ юун соо ороһон зон баһа танай шүлэг, тиимэ, өөрынгөө һанамжа бэшэнэ гээшэ гү, харин миин уншаад лэ дүүргэнэ гээшэ гү? Үгы, зарим хүнүүд хэлэхэ, магтаха яаха юм байбал даа, өөрынгөө юу, һанамжа бэшэхэ хүнүүд байдаг. Үсөөн. Үсөөн. Юундэб гэхэдэ, өөһэдөө иигэжэ шүлэг бэшэдэг или шүлэг һайнаар мэдэхэ хүнүүд үсөөрөө даа гэжэ һанадаг би даа, юундэб даа. А миин гоё гоё гээд тэрэ юунүүдые, лайкнуудые табиша хүнүүд олон лэ даа тэдэ, хэдэн зуугаад юун соо, Facebook соо бүри бүри олон байдаг һэн, олоор бэшэдэг. Мүнөө юун соо, Контакт соо залуухан ородог. А энэ Telegram соошье миин лэ лайкнуудые табяад лэ, өөһэдын өөрынгөө һанамжа бэшэхэ хүнүүд үсөөн. Но иигэжэ һанамжа юумэ бэшэжэ байбал, ямар гоё байгааб гэжэ би һанадаг бэл даа. И тиигээд өөрөө тэрээн зоо бэшыт даа гэхэһээшни һанахал даа, энэ өөр тухайгаа тиигэжэ һанаа. Тиигээд тиигэжэ юм. А тиигэжэ болоо уряалдагшье гү даа. Тиигээд энэ баһа энэ Telegram соо харахада, буряад-монгол шүлэг, «Поэзия Бурятии» гэжэ байгаад олон олон тиимэ бүлгэмүүд байдаг. Тиигээд минии хаяа ороод харахада, олон шүлэгшэд бии юм гү гэжэ ехэ, нэн түрүүн баярлахаар байдаг. Ямар олон хүнүүднай иигээд буряадаараа бэшэдэг юм гээд. Тиигээд харин харахада, заримань миин одоол тэрэ хэлэнэ ха юм даа, үдэр бүхэнэй магтаал. Тиигээд нэгэшье энэ ажабайдалай хүндэ хүшэр асуудалнуудые яаһан, адаглаһан тиимэ шүлэг үгы шахуу. Тиигээд лэ бүхы юумэн һайн, тиигээд лэ нэгэ манай буряад аман зохёолой юун шэнги нэгэ жанр байдаг ха юм даа, магтаал шэнги. Тиимэрхүү шүлэгүүд олон байдаг. Харин бидэ бодоод үзэдэгбди, энэ багшанар, эрдэмтэд энэ иимэ буряадаараа иигэжэ бэшэжэ байһаниинь һайн юм даа гэжэ. Саашаа тэрэ энэ количество перейдёт в качество гэжэ ородоор хэлэдэг ха юм даа гэжэ һанахаар байна. Тиигээд тэрэ харахадамнай, тиимэ маститашье, бэрхэ бэлиг абьяастайшье шүлэгшэдэй зохёолнууд тэрэ группа соо табигдаһан, заримань оршуулгашье хэнэбди гээд, элдэбын туршалгануудые хэжэ. Тиигээд тэрэ нэгэ уран зохёолдо хабаатай юумэн тэрээн соо боложо байна гэхэдэ, ехэ нэгэ баяртай байдаг, иигээд хараад байхада. Тиимэ, бишье орожо уншадагби. Бишье орожо уншадагби. Тиигээд һайниинь өөртөө абадагби, сэдьхэлдээ һайн. Но сэхэн хэлэнэд, һайн шүлэгүүд мүнөө иигэжэ һайнаар бэшэдэг, иимэ галхантай, иимэ гүнзэгы удхатай шүлэгүүдые бэшэдэг хүнүүд үсөөн байна. Тэрэл нөөхи нэн түрүүн нэгэ өөрынгөө һанамжа магтаал, нэн түрүүн тэрэ хүнэй хараһанаа, и тиигээд тэрэ шүлэгэй дүримэ сахижа, иигэжэ өөрынгөө гүнзэгы удхатайгаар, галтайгаар, галханаар хүнэй досоо носоохо тиимэ шүлэгүүд үсөөн байна даа. Солбон Дамдинович, манда гоё һайхан шүлэгүүдээ уншажа үгыт даа. Үй, үй. Зүрхэн соогоо холо нюугаад ябадагби. Зүдэрхэдөө зүүдэндээшье харадагби. Зобонтожо сэдьхэлдэмни шэмэрхэдэнь, зальбарһандал нулимсаараа аршадагби. Һалангүйгөөр досоом ерээд зуухадань, һүниин дунда найрым һэргээн буухадань, һанаанайнгаа һандали дээрэ хэбтэжэ, һарын эрээр туудагби һуухадань. Минии ойлгоходо, тиимэ нэгэ ехэ гүнзэгы, гүн ухаанай удхатай шүлэг гэжэ ойлгохоор байна һүүлшын шүлэг. Тиимэ, тиимэ. Би тиигэжэл һанаад, ехэнхи шүлэгүүдэмни хуу тиимэ һанаатайл даа, тиигээ. Сагнай ехэ түргэн үнгэршэбэ, танда баярые хүргэе, Солбон Дамдинович. Тиигээд мүнөө жэл одоол тэрэ бэлдэһэн номтнай гараг гэжэ үшөө дахин дабтажа үреэе. Тиигээд лэ юун гэхэб даа, һайхан шүлэгүүдээ бэшэжэл, уншагшадаа баярлуулжал ябыт даа. Хэр бэеэ манай энэ буряад зон соо буряад шүлэг бэшэдэг иимэ залуу хүбүүд байгаа һаа, буряад шүлэгүүдээ бэшэжэ, буряад хэлэеэ үргэжэ, буряад арадайнгаа ёһо заншалые һэргээжэ ябаял даа гэжэ өөрынгөө зүгһөө үреэхэ байнаб. За, танда баярлаа, һайн даа. Хүндэтэ телехарагшад, мүнөөдэрэй манай айлшан Солбон Дамдинович Аюшеев, мүнөө үеын буряад поэт. Энээгээр дамжуулгамнай түгэсхэхэнь, дахин уулзатараа баяртай.